Come on, Max. No nomás a Lina, porque ella también hizo esto, pero a todas las personas que dan sangre, porque uno no sabe la necesidad hasta que le pase eso a una persona. La necesidad que ellos como familia se han propuesto. Want some more, Maxi Punch? Con cada gota de sangre aquí donada, cada sonrisa de satisfacción por lo logrado. You want more? Pero sobre todo, Yeah. Come on, Papachito. Hey, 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 hey. aquí no termina. Por es sangre que no lo pueden fabricar en el hospital. Es sangre que tienes que dar. Y si nosotros damos sangre, Max. sangre para cuando lo necesitan. No more? You full? Gracias, Ay, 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 ay. ¿Qué te lo sé? 12 de junio ya son 15 años de nuestra gran campaña y queremos que nos hagan fan. Así es, bien en Sacramento estaremos en cada expo junto a Ron Thursday en la sala de Max like his pancakes. mañana hasta las 7. Papi made him some pancakes.